El puño de mi padre se estrelló contra mi mejilla cuando tenía 16 años, y el mundo se volvió un borrón de sal y rabia en las calles empedradas de Vigo. «Eres una vergüenza para esta familia, Natalia», gritó, mientras yo escupía sangre en el suelo húmedo del puerto, jurándome en silencio que nunca más dejaría que nadie me doblegara. Años después juré proteger a los débiles, pero el destino me trajo a Verónica, la heredera de los astilleros más poderosos de Galicia, y supe que mi juramento se rompería en pedazos por ella. Me llamo Natalia, y desde que pisé esta ciudad brumosa por segunda vez, hace 5 años, he sido la sombra de Verónica de la Vega. Vigo, con su olor a mar y a metal oxidado de los barcos en el puerto, siempre ha sido un lugar de contrastes, la belleza salvaje de las Rías Baixas chocando contra la crudeza de las familias que controlan el dinero y los secretos. Los de la Vega son dueños de medio astillero industrial, herederos de una fortuna forjada en el sudor de generaciones gallegas, pero también en las sombras de tratos turbios con contrabandistas portugueses. Verónica, la única hija, es el sol que ilumina todo eso, 25 años de gracia felina, con ojos verdes como las aguas del Atlántico en tormenta y cabello castaño que cae en ondas rebeldes, como si el viento de Cie se negara a dejarla en paz. Yo, en cambio, soy el muro que la protege. A los 28 mi cuerpo es un mapa de cicatrices, la mandíbula marcada por mi padre, los nudillos astillados por peleas en bares de la zona vieja, y un tatuaje discreto en la muñeca que dice Forza en gallego, un recordatorio de que la fuerza no es solo muscular. Me contrataron como guardaespaldas personal después de que un rival intentara secuestrarla en la festa da Reconquista. Necesitamos a alguien discreto pero letal, me dijo su padre, don Emilio, con esa voz ronca de fumador empedernido. Acepté el trabajo porque el dinero era bueno, suficiente para mantener a mi madre en esa casita de Sayans, lejos de las deudas que mi padre dejó antes de desaparecer, pero también porque algo en los ojos de Verónica me atrapó desde el primer vistazo. Era como si ella viera a través de mi armadura, y eso me aterrorizaba. Los primeros meses fueron rutina, escoltarla a reuniones en el ayuntamiento, vigilar las sombras en las noches de verbena, y fingir indiferencia cuando su risa llenaba el aire como campanas de la catedral. Verónica era todo lo que yo no, educada en colegios de Madrid, con un título en Administración de Empresas de la USC, y un prometido que olía a colonia cara y ambición. Álvaro era el hijo de un banquero de A Coruña, un tipo de 30 años con sonrisa de tiburón y trajes que costaban más que mi sueldo mensual. Natalia, ¿vienes a la fiesta esta noche? Papá insiste en que estés cerca, pero no tan cerca como para asustar a los invitados, me decía ella con esa picardía gallega, un guiño que me hacía apretar los puños bajo la chaqueta. Pero las grietas empezaron a aparecer en las noches de tormenta, cuando el viento aullaba desde las islas y el mar lamía los muelles como un amante posesivo. La primera vez que lo vi fue en la mansión familiar, en la colina de Coya, con vistas al estuario. Verónica bajó las escaleras con un vestido rojo que abrazaba su figura como las olas a las rocas, pero sus ojos estaban rojos, hinchados. ¿Qué ha pasado?, le pregunté en voz baja, mientras revisaba el perímetro. Ella se limitó a sacudir la cabeza, forzando una sonrisa. Nada, Natalia. Solo una discusión con Álvaro. Los hombres y sus egos, ¿verdad? Asentí, pero mi instinto, ese que me salvó en las calles de mi infancia, me gritaba que había más. Esa noche, mientras patrullaba el jardín, oí los gritos ahogados desde la biblioteca. No entré. No era mi lugar. Pero juré que si alguna vez confirmaba mis sospechas, el infierno se desataría. La vida en Vigo es como un pulpo, tentáculos por todas partes, apretando hasta que confiesas. Verónica y yo desarrollamos una rutina que rozaba lo íntimo sin cruzarlo. Desayunábamos en la cocina de la mansión, ella con croissants de la panadería de Overbes, yo con café solo y un cigarro robado. Hablábamos de todo y de nada, de las procesiones de Semana Santa, de cómo el fútbol del Celta nos unía en las malas rachas, de los libros que ella devoraba en secreto, novelas de amor prohibido que escondía bajo la almohada. Natalia, ¿tú crees en el destino?, me preguntó una mañana, mientras el sol filtraba a través de las persianas de madera. La miré con el corazón latiendo como un tambor de mor, y respondí, creo en las elecciones, Verónica. El destino es solo una excusa para no pelear. Ella rió, pero sus ojos se nublaron, como si mis palabras tocaran una herida abierta. Álvaro era el veneno lento. Al principio lo vi como un accesorio, el hombre perfecto para la heredera, con cenas en el casino de Galicia y promesas de una boda que uniría imperios.
Pero pronto noté los moretones disfrazados de tropiezos, un brazo marcado bajo la manga de seda, un labio partido que ella atribuía a un resbalón en el yate. Yo mordía mi lengua, recordando las palizas de mi padre, como mi madre susurraba, es por amor, mientras se vendaba las costillas. No es tu problema, Natalia, me repetía a mí misma. Pero lo era. Cada vez que Verónica se acurrucaba en el asiento trasero del Mercedes, exhausta después de una cita, yo quería girarme y romperle la cara a ese cabrón. En cambio, le ofrecía mi chaqueta, y ella se envolvía en ella como en un refugio, murmurando gracias por ser mi roca. El secreto que guardaba era más profundo que el mar de las Rías. Desde el día que la conocí, Verónica había sido mi debilidad. No era solo admiración, era un anhelo que me quemaba las entrañas, un amor que nacía en las miradas robadas durante las guardias nocturnas, en las risas compartidas bajo la lluvia gallega. En España, en esta Galicia conservadora donde las procesiones católicas aún dictan el ritmo, amar a una mujer como yo amaba a Verónica era un pecado doble, contra la familia, contra la sociedad. Yo, con mi pasado de peleas y rechazos, no era digna. Ella, con su linaje, estaba destinada a un Álvaro que la ataba con cadenas doradas. Pero el corazón no entiende de clases sociales. Una noche de otoño durante la Festa Daurada, el festival de la vendimia en las viñas de O Rosal, todo cambió. Verónica insistió en que la acompañara sin el equipo de seguridad habitual. Solo tú y yo, Natalia. Como amigas. Caminamos por los senderos empedrados, entre racimos maduros y antorchas que iluminaban las caras enrojecidas por el vino albariño. Bailamos al son de las gaitas, su mano en mi cintura, un fuego que me hacía temblar. Eres la única que me entiende, susurró con el aliento dulce a uvas. Por un instante creí que ella sentía lo mismo. Pero entonces llegó Álvaro con su séquito de amigos trajeados, y la arrastró a un rincón oscuro. Oí el slap antes de verlo, su mano contra su mejilla, un eco que me heló la sangre. No intervine esa noche. Me quedé en las sombras, fumando hasta que los pulmones me ardieron, odiándome por mi cobardía. Al día siguiente en la mansión, Verónica apareció con un pañuelo cubriendo el hematoma. No preguntes, dijo, y yo obedecí. Pero el odio creció como marea alta. Empecé a seguir a Álvaro en secreto, sus reuniones en bares de la zona portuaria, sus llamadas a números anónimos que olían a deudas de juego. Descubrí que no era solo celos, era control. Él la golpeaba para mantenerla en línea, para asegurar su parte en la herencia. Y don Emilio, el padre, lo sabía. Es un hombre fuerte, Verónica. Necesitas eso para sobrevivir en este mundo, le oí decir una vez desde el pasillo. La tensión se acumulaba como nubes de tormenta sobre el monte Daguía. Verónica empezó a buscarme más, notas dejadas en mi habitación de la planta baja, invitaciones a caminatas por la playa de Samil al amanecer. Cuéntame tu historia, Natalia. ¿Por qué eres tan cerrada? Le conté fragmentos: la infancia en un piso húmedo de Teis, las palizas de mi padre por ser demasiado hombre en una hija, mi huida a Madrid para entrenar como guardaespaldas. Ella escuchaba, con lágrimas en los ojos, y por un segundo, nuestras manos se rozaban. Somos parecidas, ¿sabes? Prisioneras de expectativas. Quería besarla entonces, romper el silencio con mis labios, pero el miedo me paralizaba. ¿Y si la perdía? ¿Y si la hería más? El primer conflicto real estalló en Navidad, durante la misa del gallo en la colegiata de Santa María. La familia al completo, don Emilio con su bastón de caoba, Verónica radiante en un abrigo de lana, Álvaro pavoneándose como un gallo de pelea. Yo al fondo vigilando las puertas. Después, en la cena familiar, el vino fluyó como el miño en crecida. Álvaro bebió demasiado, y sus palabras se volvieron veneno. Verónica, amor, ¿por qué siempre necesitas a tu perra guardiana? ¿Temes que te robe? La mesa se congeló. Ella palideció, pero yo vi rojo. Me levanté con la silla cayendo al suelo de parqué. Cállate la boca, o te la cierro yo. Don Emilio intervino, pero el daño estaba hecho. Verónica me miró con gratitud y terror a partes iguales. Esa noche en mi habitación, ella llamó a mi puerta. Gracias, susurró y se inclinó para abrazarme. Su cuerpo contra el mío fue un terremoto. No la besé. En cambio mentí, es mi trabajo.
Pero las mentiras tienen patas cortas. Álvaro empezó a investigarme, mis antecedentes, mis noches en bares lésbicos de la Traviesa, rumores de mi orientación que flotaban como niebla en el puerto. Me confrontó una tarde en el garaje de la mansión, con Verónica ausente en una reunión. Sé lo que eres, Natalia. Una marimacho que babea por mi prometida. Si no te vas, le cuento todo a don Emilio. ¿Y a ella? Su aliento apestaba a coñac. Lo empujé contra el capó del BMW, mi antebrazo en su garganta. Tócala de nuevo y te hundo en el Atlántico con una piedra al cuello. Me marché temblando sabiendo que había cruzado una línea. Esa noche Verónica me encontró llorando en el jardín, bajo la lluvia. Dime qué pasa. No pude. En cambio le di un pañuelo y me fui, dejando que el agua lavara mis lágrimas. Los meses siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas, como el viento de levante que azota las costas gallegas sin piedad. Verónica se distanció, o eso creí, menos notas, menos caminatas, más tiempo con Álvaro en cenas formales que yo vigilaba desde la distancia. Pero sus ojos me perseguían, llenos de preguntas no formuladas. Yo por mi parte me hundía en el trabajo, entrenamientos en el gimnasio de la policía local, patrullas solitarias por los muelles donde los pescadores descargaban sus redes al alba, y noches en vela imaginando cómo sería tocar su piel sin barreras. El amor en Vigo es como el mar, profundo, impredecible, y capaz de ahogarte si no sabes nadar. La comprensión llegó como un rayo en una noche clara. Fue en febrero durante el entroido cuando las calles se llenan de comparsas y disfraces que ocultan verdades. Verónica insistió en participar, vestida como una meiga de las leyendas gallegas, con capa negra y hierbas en el cabello, y yo, reacia, como su sombra con chaleco antibalas bajo el traje. Bailamos en la Plaza do Rei, entre risas y confeti, pero el alcohol aflojó lenguas. Álvaro, disfrazado de pirata con espada de plástico, la arrinconó en un callejón cerca del mercado de Apedra. Oí sus palabras antes de verlos: eres mía, Verónica. No esa zorra que te sigue como un perro. Luego, el golpe. Un puñetazo en el estómago que la dobló, seguido de un bofetón que la mandó al suelo empedrado. Esta vez no me contuve. Irrumpí como una furia, derribando a Álvaro con un tackle que aprendí en las calles. Rodamos por el barro, sus uñas arañando mi cara mientras yo lo inmovilizaba. Natalia, no, gritó Verónica, pero su voz era un eco lejano. Le rompí la nariz, un crujido seco que sonó como ramas en tormenta, y solo paré cuando ella me separó sollozando. La policía llegó discreta gracias a la influencia de don Emilio, y Álvaro se fue con una venda y amenazas veladas. En el coche de vuelta, Verónica se acurrucó contra mí, temblando. ¿Por qué? ¿Por qué siempre termino así? La abracé oliendo a su perfume de lavanda gallega mezclado con lágrimas. Porque te mereces más. Te mereces libertad. Esa noche en la mansión, el secreto se rompió. Verónica me siguió a mi habitación, con una botella de queimada en la mano, ese licor ardiente que quema el alma. Cuéntame la verdad, Natalia. ¿Qué sientes por mí? El fuego de la estufa crepitaba, iluminando su rostro magullado. Mi corazón latía como un tambor de romería. Te amo, Verónica. Desde el primer día. Pero no soy para ti. Tú tienes un mundo que yo solo protejo. Ella se acercó, sus dedos rozando mi mejilla. Yo también te amo. Álvaro. Él es la jaula que mi padre eligió. Pero tú eres mi escape. Nos besamos entonces, un beso suave como la niebla matutina, lleno de promesas y miedos. Fue romántico humano, dos mujeres reclamando lo que el mundo les negaba, en una habitación que olía a madera vieja y esperanza. Pero el paraíso dura poco en Galicia, donde las tormentas siguen a los claros. Al día siguiente don Emilio me llamó a su estudio, con vistas al puerto donde los barcos se mecían como almas perdidas. Sé lo que pasó anoche. Y sé lo que eres. Su voz era hielo. Álvaro había hablado, tejiendo mentiras, yo era una amenaza, una pervertida que seducía a su hija para destruirlo todo. Estás despedida, Natalia. Y si vuelves a acercarte a Verónica, te hundo. Tengo amigos en la Guardia Civil. Me marché con la cabeza alta, pero el alma hecha trizas. Verónica me esperó en la puerta, con maletas preparadas. Huyamos. A las islas, o a donde sea.
Pero el miedo la frenó. Papá dice que si me voy, pierde la herencia. ¿Y Álvaro? Amenaza con contarlo todo, con hacerme daño. La separación fue un infierno. Me instalé en un piso diminuto en el barrio de Bouzas, cerca del mar, trabajando como vigilante en un supermercado para pagar las facturas. Verónica me escribía cartas, esos papelitos perfumados que llegaban por correo, ilegales en su mundo, contándome de las presiones, de los golpes que ahora ocultaba mejor. Te echo de menos, mi roca. Pero tengo miedo. Yo respondía con rabia contenida, lucha, Verónica. Por nosotras. Pero el tiempo erosionaba nuestra conexión, como las olas al acantilado. Empecé a beber orujo en bares solitarios, recordando su risa, odiándome por no haberla raptado esa noche. El conflicto se agudizó en primavera, con la llegada de la Pascua. Verónica me invitó en secreto a la romería de San Juan en la isla de San Simón, un lugar maldito por su historia de cuarentena, pero sagrado para los enamorados. Remamos hasta allí al atardecer, entre ruinas cubiertas de hiedra y el canto de las gaviotas. Aquí nadie nos encontrará, dijo extendiendo una manta sobre la hierba. Hablamos horas, de sueños rotos, de la presión de ser la heredera perfecta en una sociedad que aún susurra sobre esas cosas en las tertulias de café. Nos besamos de nuevo más profundo esta vez, explorando con ternura las curvas del alma. Pero el idilio se quebró con una llamada. Don Emilio había descubierto las cartas. Vuelve ahora, o te desheredo. Verónica se fue, dejando atrás un colgante de plata con la cruz de Santiago. Yo lo guardé como un talismán, pero el odio creció. Investigando en mis contactos del puerto, viejos marineros con deudas y secretos, descubrí la verdad más oscura. Álvaro no solo abusaba, chantajeaba a don Emilio con pruebas de evasión fiscal en los astilleros. Los golpes a Verónica eran su forma de control, y el padre lo permitía para salvar el imperio. Era una traición familiar, un nido de víboras disfrazado de linaje noble. Furiosa planeé mi venganza, recopilé evidencias, fotos de moretones, grabaciones de llamadas. Pero el amor me frenaba. ¿Destruir a Verónica con el escándalo? La comprensión mutua llegó en un malentendido devastador. Una noche recibí una foto anónima, Verónica en brazos de Álvaro, riendo en una fiesta en A Coruña. Mi mundo se derrumbó. Me ha usado, pensé, ahogándome en orujo. La confronté por mensaje, si eso es lo que quieres, adiós. Ella respondió con pánico, no es lo que parece. Era una trampa. Pero el daño estaba hecho. Me alejé sumida en una depresión que me hacía caminar por la playa de Rodas como un fantasma, preguntándome si el amor lésbico en esta tierra católica estaba destinado al fracaso. El clímax se gestó en junio con el sol abrasando las viñas y el aire cargado de sal. Verónica escapó de la mansión, llegando a mi puerta ensangrentada, no sangre, sino un labio partido y ojos hinchados. Álvaro me golpeó porque supo de nosotras. Dice que lo publicará, que nos destruirá. La acogí, vendando sus heridas con manos temblorosas. No más, Verónica. Esta vez enfrentamos. Llamé a mis contactos, un periodista de La Voz de Galicia, amigo de borracheras pasadas. Le entregué las pruebas. El escándalo estalló como un trueno, titulares sobre abusos en la élite viguesa, don Emilio arrestado por fraude, Álvaro huyendo a Portugal. Pero la traición vino de donde menos lo esperaba. En medio del caos, Verónica confesó, papá me obligó a esa foto. Para probarte, para ver si eras leal. El malentendido se profundizó, yo creí que era manipulación pura, que nuestro amor era una ilusión. Me has usado como a un peón, grité, empujándola hacia la puerta. Ella sollozó, te amo, Natalia. Todo esto es por nosotras. Huí a los acantilados de Cies, sola con el mar rugiente, debatiendo si saltar o pelear. El viento en los acantilados de Vigo es un confidente cruel, te arrulla con promesas de paz y luego te azota con verdades desnudas. Pasé la noche allí, acurrucada contra una roca, con el colgante de Verónica apretado en el puño. El mar abajo era un abismo negro, salpicado de espuma blanca como almas en pena. Recordé las palabras de mi abuela, una meiga de aldeas interiores, o amore como o mar, filloa, cheo de tormentas, pero sen él non hai vida. ¿Valía la pena? Mi vida había sido una serie de batallas, contra mi padre, contra la pobreza, contra mí misma, pero amar a Verónica era la guerra más feroz.
Al amanecer con el sol tiñendo el horizonte de rosa, tomé la decisión más difícil, volver y enfrentar no solo a los monstruos externos, sino al que rugía en mi pecho. Regresé a la ciudad en un autobús destartalado, el olor a pan recién horneado de las panaderías matutinas mezclándose con mi determinación. Vigo despertaba, pescadores en el puerto de Trasanchuda, niños corriendo hacia la escuela con mochilas al hombro, y el eco distante de las sirenas de los barcos. Fui directamente a la mansión de Coya, ahora rodeada de periodistas como buitres. La policía custodiaba la entrada, pero Verónica me esperaba en el jardín, pálida como un espectro con un chal sobre los hombros. Natalia. Pensé que te había perdido. Sus ojos, esos verdes profundos, estaban enrojecidos por noches sin dormir. La abracé y en ese momento el mundo se redujo a nosotras, dos mujeres rotas, pero unidas por hilos invisibles de ternura y rabia. Explícame todo, exigí, sentadas en el banco de piedra bajo el castaño centenario. Ella lo hizo con voz entrecortada. La foto era una puesta en escena de don Emilio, para probar mi lealtad y alejarme antes de que el escándalo nos salpicara. Quería protegerte, Natalia. Si te quedabas, te habrían destruido. Pero no pude mentirte más. El malentendido se disipó como niebla al sol, no era traición, sino un sacrificio torpe nacido del pánico. Lágrimas rodaron por mis mejillas, lágrimas que no había derramado desde la muerte de mi madre. Idiota, murmuré besando su frente. Nunca más secretos. Somos un equipo. Pero el clímax no terminó con confesiones. Álvaro, acorralado en su refugio portugués, contraatacó con veneno digital, fotos manipuladas de Verónica y yo en San Simón, publicadas en redes con captions que gritaban escándalo lésbico en la alta sociedad gallega. La prensa se cebó, La Voz de Galicia con titulares sensacionalistas, tertulias en la tele donde curas y políticos condenaban la decadencia moral. Vigo, esa ciudad de puerto abierto pero corazón conservador, se dividió, unos nos llamaban heroínas por exponer abusos, otros pecadoras. Verónica recibió amenazas, llamadas anónimas, flores muertas en la puerta, y yo me convertí en su escudo humano, patrullando las noches con un cuchillo en la bota. La confrontación final ocurrió en los acantilados donde todo había empezado a romperse, los de Agranxada, con vistas al faro de Finisterre lejano. Álvaro había cruzado la frontera, impulsado por la rabia y el coñac, y nos citó allí para arreglarlo. Ven sola, de cuento a la prensa como la sedujiste, amenazó por teléfono. Verónica insistió en acompañarme, juntas o nada. Subimos por el sendero empinado, el viento azotando nuestros cabellos, el mío corto y oscuro, el suyo ondulado y rebelde. Él nos esperaba al borde con ojos inyectados en sangre y una botella en la mano. Mira lo que has hecho, puta. Perdí todo por tu culpa. Se lanzó hacia Verónica, pero yo me interpuse, mi cuerpo absorbiendo el empujón. Rodamos cerca del precipicio, el mar rugiendo abajo como un coro de venganza. No la toques, gruñí inmovilizándolo con una llave que le torció el brazo. Verónica gritó, basta, Álvaro. Se acabó. La policía te espera. Era verdad, había alertado a un inspector amigo, y sirenas lejanas confirmaban su llegada. El río, amargo, nadie gana en este juego. Tú, Natalia, una don nadie que cree en cuentos de hadas. Y tú, Verónica, una princesa caída. Intentó un último golpe, pero resbaló en la grava, colgando del borde con los dedos blancos de terror. Por un instante el rencor me tentó, soltar, dejar que el mar se lo llevara. Pero miré a Verónica, su rostro lleno de súplica humanitaria, y extendí la mano. No soy como tú, dije, tirando de él hasta seguridad. La policía lo esposó minutos después, mientras el sol se ponía en un cielo de fuego. El después fue un bálsamo lento. Don Emilio, desde la cárcel, firmó los papeles de la herencia a nombre de Verónica, con una carta de arrepentimiento que olía a celda y remordimiento tardío. Hija, perdóname. Quise protegerte, pero te encadené. Ella lo hizo a su manera, visitándolo una vez al mes, hablando de perdón gallego, ese que se teje con tiempo y vino. Nosotros nos mudamos a una casa modesta en Nigrán, cerca de la playa, donde el mar ya no era amenaza sino cuna. Reconstruimos, terapia en Santiago para sanar heridas invisibles, caminatas por las rías donde planeábamos un futuro, quizá adoptar, quizá un negocio propio en ecoturismo, lejos de astilleros y ambiciones. El amor nuestro era romántico en su cotidianidad, desayunos con churros robados de la feria,
bailes improvisados en la cocina al son de Rosalía de Castro recitada en voz alta, noches acurrucadas escuchando el oleaje. No era perfecto, discutíamos por tonterías, como el desorden de mis botas o su manía de planificar todo, pero era real, humano. En Vigo, donde las procesiones aún marchan y los viejos murmuran, nos convertimos en un símbolo discreto, dos mujeres que desafiaron el tabú, no con gritos, sino con la quieta fuerza de quien elige amar. A veces en las tardes de atardecer, volvemos a esos acantilados. Verónica apoya la cabeza en mi hombro, y yo le digo, míranos. Sobrevivimos. Ella sonríe con esa gracia que me enamoró, no sobrevivimos, amor. Renacimos. Y en ese momento, con el viento susurrando secretos gallegos, sé que el destino no existe. Solo nosotras eligiendo pelear, día a día, por un amor que el mundo intentó romper, pero que como el mar eterno de las rías perdura.